Llegó la tercera Jornada Nacional de Vacunación. Las vacunas son seguras y salvavidas. Por eso, la EPSI Anas Wayuu te recuerda que en el mes de julio puedes acercarte a tu IPS primaria y vacunar de manera gratuita a todos los niños y niñas, a las gestantes y los mayores de 60 años, con los biológicos de BCG, hepatitis B, polio, penta, neumococo, triple viral, fiebre amarilla, varicela, influenza estacional, hepatitis A, DPTA para gestantes y VPH para niños de 9 a 14 y niñas de 9 a 17 años. Recuerda, en Maicao, acude a las IPS Asocabildos, Supula, Erejeeria, Ayuuleepala, Karaquita, Medigrud y en la ESE Hospital San José. Recuerda, las vacunas son seguras y salvan vidas. Tü jükaliakat, tü amakuunajiraakat tia sulu'u woumain Colombia, aapüsü pümüin no'u kashikai julio, makuuna napüna na tepichikanairua süpüla ipuonuu otta süpüla müle'uyuu eekai nalatüin nouyase suulia 60 juya. Süpüla tü makuunakat BCG, hepatitis B, polio, penta, neumococo, triple viral, fiebre amarilla, varicela, influenza estacional, hepatitis A, DPTA otta süpüla ipuonuu tü makuunakat VPH, süpüla tepichi tooloyuu 944 juya otta tepichi jieyuu süpüla 96 juya. Yaa Maiko'u, jürütkaapa sulu'umüin tü IPS Asocabildo, Süpüla Wayuu, Erejeeria Wayuu, Ayuuleepala, IPS Karaquita, Medigroup otta müsia tü pitaatkat yaa Maiko'u. Jümakuunajirüin, aneena jia, kateena o'u jia jüchonnii jütüma.